איך האב זיך געלערנט אין צום אנפאנג אין א חדר און דערנאך אין א העברעאישע קינדערגארטן. איך בין ניט געווען לאנג אין חדר, איך בין געווען א יאר צייט גלייב איך אין חדר, און עס איז געווען א רבי, און דער רבי פלעגט שרייען, דאס איז געווען אין רבינ'ס וואו ער האט געוואינט, און די רעבעצן איז געווען האט פלעגט מאכן דעם עסן, און דער רבי פלעגט לערנען די קינדער, און איך האב ניט קיין זכרונות קיין גאר שלעכטע אדער גוטע, מען האט מיר ניט געקלאפט, נישט געגעבן קיין קיין מכות, און מען האט מיר ניט געקלאפט פון א מיט א מיט א מיט א פאלקע איבערן האן, איבערן פינגער, און געווען א א חדר, פונקט ווי מען לערנט. אבער אז ס'איז געקומען דער ערשטער יאר צו גיין אין שול, איז געווען א דיסקוסיע צווישן דעם זיידן און מיין פאטער. דער פאטער האט געזאגט אז איך דארף שוין גיין אין שול ווייל איך דארף טרעפן אנדערע קינדער, איך קען ניט גיין אין. און דער זיידע האט געזאגט ניין ער דארף נאך גיין אין חדר און נאכער וועט ער גיין אין שול. איז ניט געווען אזוי פשוט, אבער די מאמע און דער פאטער זענען ניט געווען אזוי פארנארעט מען זאל לאזן מיר אין חדר, ווייל מען האט געדארפט דערנאך גיין אין גימנאזיע און גיין לערנען און אזוי, און זיי האבן דעצידירט אז איך איך ענדע מיט דעם מיט דעם חדר און איך גיי אין שול. און דאן בין איך געגאנגען אין א שול וואס האט געהייסן טשארנוי, טשארנוי'ס שול. איך גלייב אז מען האט מיר דערנאך געזאגט אז ס'איז געווען א וויכטיגער מאן טשארנוי וועלכער האט געהאט שולן, און איך האב געלערנט אין א אין א קליינע אין א שול, אין א נארמאלע שול ביז גימנאזיע. מען האט געלערנט אין עברית, דאס איז געווען אין שול וואס מען האט געלערנט עברית, מען האט גערעדט עברית. טשארנויס איז געווען אויכעט א פארשול, א פארשול, און דאן איז שוין געווען א גימנאזיע, אויכעט טשערנוי, און אלץ געווען עברית. נאר טשערנוי'ס גימנאזיע איז נישט געווען אזוי אזוי שטארק, אזוי וויכטיג. אז איך האב געענדיגט די פינף יאר, דאכט זיך, אדער פיר יאר אין טשערנוי, האט מען מיר אוועקגעשיקט אין גימנאזיע. אין עברית, גימנאזיע פון וואס האט געהייסן תושיו גימנאזיע. תושיו גימנאזיע איז שוין געווען א אינגאנצן א גימנאזיע, אביסל רעליגיעז, מען האט געדאווענט איינמאל א יאר א טאג דאכט זיך אינדערפרי, איך געדענק שוין ניט, אבער מען האט שבת און איז געווען שבת און יום טוב איז געווען יום טוב און מען האט גערעדט און געלערנט עברית, פיזיקע אויף עברית און מאטעמאטיקע אויף עברית, אלץ איז געווען אויף עברית. אויך אויך היסטאריע און געאגראפיע? יא, אלץ איז געווען אויף עברית. מען האט געלערנט די פויליש אויכעט, א פוילישע שול דאס איז געווען אין פוילן האט מען געלערנט די די שפראך פויליש, און מען האט געלערנט די שפראך עברית, און מיר אליין פלעגן רעדן א געהאקטן אידיש און עברית, און אין שטוב פלעגט ער רעדן אידיש, אבער אין גימנאזיע פלעגט ער רעדן עברית, ס'איז געווען אביסל א סאמאטוכע. צו האסטו אויך געלערנט אנדערע שפראכן? אין די גימנאזיע ניט, אבער איך בין איבערגעגאנגען דערנאך פון די גימנאזיע אין א וויכטיגערע גימנאזיע, ווייל ס'איז געווען וויכטיג צו קריגן מאטורע אין א בעסערע גימנאזיע. ס'איז געווען ווייל מען האט געמאכט זייער שוועריקייטן עברית גימנאזיע צו מאכן מאטורע די פוילן פוילן יא איז האט מען אוועקגעפירט האט מען געשיקט די קינדער אין גימנאזיעס וועלכע האבן געהאט געוועלט אסאך פויליש, גערעדט שוין אביסל פויליש, געלערנט מער פויליש, און דארט איז געווען לייכטער צו מאכן די מאטורע. האב איך אריבערגעגאנגען פון טשיאו צו עפשטיין תרבות גימנאזיע, און דארט האט מען שוין געלערנט לאטין, לאטינא, און דייטש, ביי אונז האט מען געלערנט דייטש, ס'איז געווען גימנאזיעס וואס האבן געלערנט ענגליש, אבער אין די גימנאזיע וואו איך האב געלערנט האט מען געלערנט דייטש און לאטין, דאס איז געווען, און פויליש כמובן, און עברית כמובן, אלע די שפראכן האט מען געלערנט, און כ'האב געענדיגט גימנאזיע האט זיך אנגעהויבן די מלחמה.